Олус даҕаны астык, уоннаттан кырдьык сөрүүн үтүөкэн күн үүннэ барыгытыгар үтүө сарсыарданан 9 чааска бары үктэннибит уонна бу буоларын курдук бу бириэмэттэн саҕалаан Саха национальнай көдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа биэриитэ тиэргэн биэриитэ элбэх дьон сэргэ болҕомтотун кутун-сүрүн номнуо тардыбыт биэрии бу түгэнтэн саҕалаан бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Дьэ көрөргө курдук киэҥ-куоҥ тиэргэннээх, тэлгэһэлээх уонна бу дьэ араас үүнээйилэрдээх оҕуруот аһын ыспыт биһиэхэ бүгүҥҥү геройдарбыт, биэрибит геройдара Бурцевтар эдэр ыал буолаллар. Ол курдук көрсүөҕүҥ бу Марианна Бурцева ыал ийэтэ үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ хас сыллаахтан тэринэн бу тиэргэн оҥостон олор бу манна бу Дьокуускай куоракка кэлбиккитий? Мин былаана Уус Алдаҥҥа учууталлыы сылдьан бараммын, декреккэ баран бараммын бу куоракка көһөн кэлбиппит. Онно кыра олох, онно уопсайынан оҕолордоох киһи быһыытынан бу натуральнай аһылыкка күүскэ охтобун. Ол иһин бу оҕуруот аһын дьарыктанарга санаммытым. Уопсайынан бэйэм наһаа эрдэттэн үүнээйиҥҥэ интэриэһиргиибин. Онно быйыл саас дьэ онтугай ол мечта туолла диэх баҕа санаам туолла диэх бу баҕа санаан кырдьык дьэ киһи улаханнык хаарба улаханнык туолбут тоҕо этэр ыллын даҕаны холобура бу бастакы икки сылларыгар маннык олох баҕа санаан күүһэ улахан эбээт буллаҕа дии Бу холобура бу хас даҕаны хас да көрүҥэ баар буллаҕа дии. Укроптан саҕалаан бартыгар тиийэн биир-биир биһи көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөхпүт. Аһаҕас эпиирбит WhatsApp-ын ситимин төлөпүөнүн нүөмэрэ уларыйбат. Бэйэҕит ыйытыыларгытын, этиилэргитин ыытыҥ 894 279 22 62. Дьэ, Марианна, биһиги бу кабачоктар тастарыгар кэлэн турабыт. Ча кабачоктан хаҕалаан кэпсиим. Кабачок баллаана бу эмиэ оҕурсутуҥу буолан кини тымныы ууну иҥин кутары сөбүлээбэт сөп уонна бу төрдө сииктээх, куруук сииктээх буолара эмиэ табыгаһа суох сөп. Ол оннук буоллаҕына кини дьэ аһа хараар, төбөтө хараарар эбэтэр тахсан иһэн саһаран хаалар эбэтэр били сибэккилэнэн иһэн эмиэ өлөн хаалар буолар сөп. Ону биричиинэтин урут быһаарыахха наада. Бу хэбирдэх анныгар баҕар тилээ үөскээн хаалбыт буолуон сөп. Ону ол тилээ үөскээтэҕинэ эмиэ сүмэһинин барытын оборон үүнээйигэр аһылыгын тиэрдибэт буолан хаалар сөп. Ол онтон буоллаҕына ол аһары сиикиттэн иҥин ыаддьыбыт буоллаҕына эһиги бу маннык борнай кислотаны туһаныаххытын сөп. Хайа баҕар аптекаҕа атыланар борнай кислотаны кытта йод буоҕурдуу кутабын мин. Холобура биир угум миэнэ бүгүн астамматаҕа. Уоннааҕылар иһин кыралаан ас биэрэллэр. Бу борнай кислотабытын дьэ итии ууга суурайабыт, кыракый ыстакааҥҥа иһин суурайабыт. Уонна 5 литр ууга разводи гынабыт уонна онно 10 хаапыла йод кутабыт. Онно ол, ол уоҕурдуубутунан дьэ бу кабачоктарбытын распылительынан ыстарабыт. Аха, оччоҕуна кинилэр туһананнар ас биэриэн хаҕалыахтара. Отон бастаан олордорун саҕана дьэ мин бу саас эмиэ олордо сылдьыбытым сөп. Аны арыый били нобуоһун элбэх гыммыппын баһалаах. Ол иһин били аһын биэрэрэ бытааран хаалбыт этэ. Онтон буолуо да? Аһары күүскэ били туох плодороднай почваҕа эмиэ оннук буолуон сөп. Наһаа күүскэ били витамина кэлэ турар былаанын эмиэ аһары баран бу хэбирдэҕигэр баран хаалар кини аһылыга сөп. Оччоҕуна эмиэ астаммакка хаалыан сөп. Сэбирдэҕин уола тыыппаппыт дии. Хэбирдэҕин былаана төрдүгэр наһаа били күн уотуттан хабар буоллаҕына онтукайын эмиэ кыратык быһан ылыаххытын сөп. Күн сардаҥаларыттан сөбүлүүр буоллаҕа дии. Бу почвата уопсайынан кууруохтаах киниэнэ. Били уута түһэр кутаҕын дии уутун. Ол уута былаана кууран иһиэхтээх. Оттон эн уутун холобура хайдах кутаҕыный? Үрдүттэн ылаҥын лейканан кутаҕын да бэтэр арыйалларанан? Арыйаллараттан уонна бу тулатын хоҕус диэкиттэн кутабын. Наһаа олох маннык үрдүттэн муотах онно астарыгар эмиэ уу түһэрэ табыгаһа суох. Сиигирэн халаҥ. Аха, бу маннык буолар бу. Маннык ыарыыланар бу төбөтө көрү. Ити алҕаска уу мин түһэн халлаан тинник буолуон сөп. Ол эрэн балайдаан улааппыттар дии бу. Улааты улааты туралара. Бу хас устуука кабачок ыстын уопсайа? Кабачогум уопсайа 10. 10 кабачоктаахпын аха. Сөп. Отон хайдах гынан били апыляйдыгыный? Апыляйдыырбар оттон бу бу атыыр хибэкки диэн холобура аха суох өттө бу атыыра диэн сөп. Маны ыламмын бу хэбирдэхтэрин барытын лепестоктарын турталаан кэбиһэбин сөп. Оччоҕуна бу туох хаалар дии маннык. Бу пыльцата бу сылдьар. Маны ыламмын тыһы, тыһы туохха уган билигин тыһы миэхэ тахсыбакка турар пока. Ону ылан тыһы тугугар маны уган кэбиһэҕин. Тыһы киэнэ буоллаҕына маннык элбэх туохтаах буолар мантыкайа били туохтаах дии эминньэх курдуктардаах буолар. Ол быһыгар уган кэбиһэҕин. Уонна буоллаҕына тилээ үөскээбэтин диэн бу маннык отходтаргытын олох грядка кытыытыан хаалларбаккыт. Бу уонна сыыс отун үргүүр-гүүгүт эмиэ тутатына быраҕан иһиэххитин наада. Оннукка тилээ наһаа үөскүүр. Аны тилээ били минньигэс сүмэһэни таһаарар дии. Ол онтон сылтанан кымырдаҕастар эмиэ кэлэн уйаланыахтарын сөп. Дьэ бииртэн биир оннук тахса туруон сөп буолла. Тахса туруон сөп. Кымырдаҕастар онтон салгыы бара туруон сөп. Онон дьэ болҕомтолоох биһиги оҕуруотчуттарбыт, өскөтүн эһиги бэйэҕит оҕуруоккут туһунан иһитиннэриини эмиэ устуулары көрдөрүөххүтүн, ыытыаххытын баарар буоллаххытына биһигини кытары сибээскэ тахса сылдьаарыҥ. Элбэх дьон ыйыталаһар этэ араас улуустартан, онон хайаан даҕаны биир толкуй буламмыт устуулары көрдөрүөхпүт. Дьэ салгыы хааман иһиэххэ. Бу уонна Инстаграмҥар үчүгэй баатык били сүбэ бөҕөтүн биэрэр эбиккин дии. Билигин оттон туох баар бу чааһына дьиэҕэ олорор дьон-сэргэ били бэйэ-бэйэлэрин кытары сүбэ үллэстэллэр. Эн дьуоту то били уоҕурдууну дьэ араастаан туттар эбиккин, холобура бу дьиэҕэ күннээҕи оҕолор сиир банааннар даҕаны хахтара туһаҕа тахсар эбит. Дьэ туһунан кэпсиэххэ эрэ. Мин былаана эти химическэй уоҕурдууну төһө кыларынан тутта сатаабаппын сөп. Били наһаа генно-модифицированнай буолан хаалыахтарын сөп ти аһары үлүһүйэр буоллахха. Ол иһин ити боростуой аптекаҕа атланар ити борный кислота да буоллун, йод да буоллун, ол оннук уоҕурдууну туһанабын. Уонна элбэхтик буолбатах, йоду холобура сезоҥҥа үстэ туттуохха, ол аата ыйга биирдэ диэбит курдук. Дьэ көрүөххэ эрэ киирэн. Бу өттүгэр теплицэбит хаҥас өттүгэр биһиэхэ помидордар тураллар бааллар эбит. Бу астанан хайраллар, балай тулааппыттар, астара эмиэ элбэх. Бу уоҕурдубутун кэнниттэн маннык эбискэ элбээтилэр дуо эбэтэр олох эрдэттэн? Бу буоллаҕына канапус диэн низкорослый сорт сөп уонна онно тох крымская ночь диэннэр бааллар. Олор буоллаҕына өөр баҕайы астаммакка турбуттара, ол буоллаҕына төрүөтэ туох буолуон сөп. Кинилэр температурнай режимнара табыллыбатах буолуон сөп. Холобура, түүнүн 15 градустан тымныы буоллаҕына, күнүһүн 25 градустан үөһэ буоллаҕына эмиэ апыляйданалларыгар уустуктардаах буолар. Ол иһин онно бу наһаа өр астаммакка турдулар диэммин мин йодунан уоҕурду оҥороммун куппутум. Онтукайым бу олох аҕыйах хонук бэтэрэ өттүгэр куппутум сөп. Онно киһи олох ымыанан эппитин курдук бу ас бөҕөтө куттулар. Төһө йоду төһө уу кутаан билин көрдөрүөххэ эрэ баһаалса көрөөччүлэргэ. Бу 10 литрдаах биэдирэҕэ буллаҕына түөрт хаапыла дьуоту кутабыт. Маны олох эрэнэн кутаҕытсый. Аха. Йодкут элбэх буоллаҕына эмиэ били силискитин хайаан аһата ой Һилискитин уматан кэбиһиэн сөп. Маны үчүгэй баайтык буккуйан бараҥҥыт, мин маннык душ курдук үөһэттэн кутарбын сөбүлүүбүн. Оччоҕуна били уга хамсаан апыляйданар буоллаа дии бэйэтэ. Инньэ гынан маннык түргэн баҕайытык астаналлар бу дьуоттаах уу кэнниттэн. Бу диэкиттэн олох кытарбыттар даҕаны көстөн эрэллэр. Аҥа кытаран эрэллэр, улаатан эрэллэр. Бу бартын оччону дьуотунан хайыгын уоҕурдан биэрэҕин. Аха. Бу буллааны балконная чудалар сөп. Маны мин олох февральга ыспытым, били дьиэҕэ астаныахтара диэммин кэтэспитим. Онтукайым иһитэ кыра буолан дуу, условията табыллыбакка дуу астаммакка турбута эһэ. Аны сибэккилээбитэ эрээри аһа суох этэ. Онтон таһырдьа таһааран бараммын 2 нэдиэлэ курдугунан йодтаах уоҕурдуу куппутум эмиэ. Уубун куппутум. Онтукайым бу олох ас бөҕөтө кутан тураллар. Онто уһороҕо бу кытарбыт. Бу маннык кытаран тахсыахтаахтар этэ кинилэр дьиэҕэ тураннар. Биһи көрөөччүбүт ыйытар 5 литр ууга төһө дьуотнаата, төһөнү кутабыный диэбит. 5 литрге борнай. Борная кислота. Борная кислота 10 грамм. Ити 10 граммнах пакетиктар атланаллар дии аптекаҕа. Ол ону 10 грамма кутаҕыт. Уонна бу отунан быраҕар эбиккин дии бүрүйэҕин. Аха, ити буоллаҕына туох сиик мээнэ көппөтүн диэн, сиигин тутан турдун диэн уонна бу сыыс от мээнэ үүммэтин диэн. Сыыс от бу аҕыйах үүнэр буолла. Бу от бырахпытым кэнниттэн. Арый халыҥ гыныахха наада эбит дии санаатым. Арый чараас гыммыппын баһылаах мин. Эбэн биэрэҕин дьэ. Аха, эбэн биэриэххэ наада. Сөп, наһаа үчүгэй сүбэлээх эбиккин. Оттон оччотугар бу помидоргар бу дьуотунан эрэ. Дьуот эрэ кутабын, аха. Аха. Сөп, дьэ халгыы барыахха. Парниктарын туһунан ыйталлар эбит. Онно тик көрөөччүлэр интэриэһиргилэр хайдах оҥостубуккутуй, ол туһунан кылгастык. Биһиги былаана кэлэрбитигэр бу грядкалар барыта бэлэм этилэр. 15 штука грядкалаахпыт. Уонна бу били парник, туох парник диэнтэй көһөрүллэ сылдьар парник диэбит курдук. Ону бу ылан туруоран баран сабыахха сөп. Күһүн били тоҥору түһүүтэ эҥин хабан арый уһатан биэриэххэ сөп астанар кэмин. Дьэ, көрөөччүлэрбит телеаттан куттаналлар. Хас биирдии оҕуруокка олох хаамай сирэхтээх буллаҕа дии. Аһы үөлү сиир, онно бу оҕуруот аһын өлөрөр буллаҕа дии. Ону кытары дьэ хайдах охсуһар ньыманы билэҕиний? Теляны кытта охсуһарга химическэй препараттар да бааллар. Ол гынан баран химияттан куттанар буоллаххытына хартыыһанан оҥоруоххутун сөп. 100 грамм хартыыһаны 10 литр ууга суурайан баран, 2 күн туруоран баран онон ыстараан. Олох аһытар буллаҕа дии. Аха, ону боллаҕына самое главное хибэккилии турар кэмигэр эмтээмиэххэ наада. Оччоҕуна били аһыгар эмэ иҥэн хаалыан сөп кутталлаах онон сэрэнээри. Аны бу түтэр кэллэх көрөр пулаха дьэ биэрэстэрбит, оҕурсуларбыт тураллар эбит. Тыы биэрэстэрин олох били маҕаһыын киэнин курдук бөп-бөдөҥ буолбуттар, улааппыттар ахай. Аха, бу буоллаҕына Красный гигант уонна Мишка на севере диэн суортары мин февраль бүтүүтэ ыспытым рассадаҕа. Бартын бэйэн рассадан. Аха, бэйэм рассадалаабытым. Онтукайбын таһаарбытым. Онно баллаҕана кини эмиэ били тымныы хөрүү ниим буолан астаммакка турбута үһү. Онтукайбын баллаҕана маннык уоҕурдубутум. Уоҕурдубутун бу 3 литрдаах банкаҕа үһү. Уу кутан бараммыт. Манна бу икки банан хаҕын кыра гына кырбастаан бараммыт маннык кутан кэбиһэбит. Уонна мантыйбытын туруора түһэбит. Үс сутка туруорабыт. Үс сутка туруоран бараммыт бу уубутун сиидэлээн бараммыт өссө үс ууну кутан 3 литр ууну кутан бараммыт манан дьэ перецтарбытын аһатабыт. Ол эбэтэр 2 күн туруорабын. 3 күн туруорабын. 3 күн туруорабын. Банан хаҕын кутан бараммын, уган бараммын уонна эбии ол тахсыбыт растворбар 3 литр уу 3 литр уу кута эбэм кутан биэрэҕин уонна дьэ эмиэ перецтаргын аһатаҕын. Бу перецтары эмиэ душ курдук маны үөһэттэн кутабын. Примерно биир укка 300-500 миллилитр курдук куттахха үчүгэй буолар. Мантайдарым эмиэ астаммакка турбуттарын бу банан хаҕынан уоҕурдубутум кэнниттэн олох биллэ түргэнник астаннылар. Бу астары олох ырааттылар. Улааппыттар ахай дьэ. Дьэ олох асна доһуйа амтаһайа-амтаһайа сиир буллаххытча. Оттон күндү көрөөччүлэр билигин биһиги бэрт интэриэһинэй устуну көрөн ааһыахпыт. Татьяна Иванова бэрт түргэн ньыманан оҕурсутун туһаан көрдөрүөҕэ. Баакыбыт баарыҥатта стерилизацияланна турар, ол иһин мин араара оҕурсуу туурбутугар, естественно, оҕурсуу наада. Бу буллаҕына моонньоҕон хэбирдэҕин учаастакпыттан хомуйан кэлбитим. Укроп, эмиэ дача киэнэ чеснок, лавровый лист, перец горошка, туус, уксус. Биир маннык литровай банкаҕа биһи икки үчүгэй бу хэниэллээх хэбирдэхтэри угабыт. Моонньоҕоммун хэбирдэҕин оҕурсуубун да этого биир түүн иһигэр дьиҥинэн тымныы ууга ытыырыахтааххын, ону икки чаастаһыттаҕына ничего. Мин уже сытан турбута уонна күүскэ ууйуллубута. Дьэ уонна бу туох тууһунара үчүгэй бу маннык бу пулчатай оҕурсуну тууһурбун сөбүлүүбүн. Кыһын ыллахха хайдара хайын туохтан теплицаттан тууруллан киирэн тууһаммыт курдук үчүгэй баайы буолар. Икки чеснок угабыт. Туох укроп ыллаҕына буолнай угуохха сөп. Ким төһө саныырынан хаһан даҕаны мин оҕусум эстибэт, тоҕо барбат, үчүгэйдик кыстыыр. Кыһыны быһа бэйэбит оҕурсубут иһиибит. Дьэ вот баттылар, чисто барыта батан хаалла. Аны бу лавровай лииспин ким төһөнү сөбүлүүрүнэн угуохха сөп. Дьоннор эрбээ угааччылар, ото мин бу икки тубу уктахпына. Хэбиттээх хөп буолар диэһэн. Так. Үс түөт. Зеленый, бутуок горошек, перец горошком. Дьэ уонна бу хэрэн хэрэн кутуохха наада. Ол туһугар обязательно маны подложка надо, остуолу кытта бутуок хайыра итии. Уонна тымныы остуол буолуон сөп Ол иһин аны бу курдук гынан бараммын уура түһэрибин уонча мүнүүтэ. Чээрэ биһи уонча мүнүүтэбит ааста, крышкабытын арыйабыт уонна эмиэ бу курдук эмиэ атыылана хозмаркеттарга иһин баар. Ону курдук хаба ууран бараҥмыт туохпутун бааҥкабытын уутун ылан билигин төттөрү бу иһиппитигэр кутуохпутун наада. Уонна бу уутун иккиһин оргутан ылабыта. Уубут оргуйда иккиһин, ону ыламмыт эмиэ бааҥкабытыгар хэрэнэн кутан кэбиһэбит. Так, курдук кутабыт. Главное, бу уубут эбэһээт оҕурсубутун хабар буолуохтаах. Арый тустаах оҕуһун сөбүлүүбүн, ол иһин бурдук. Икки толору чайная ложканы кутабын. Биир чайная ложка уксус. Дьэ бүттэ бу туох да сложная оһох наһаа боростуой. Манна бэйэтэ хойуор диэри турар, ол кэнниттэн дьэ хойбутун кэнниттэн ыламмын холодильниктаан кэбиһэбин. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын тускутугар туһаныҥ. Тиэргэн биэрибитин салгыы ыытабыт, иннибит диэки баран иһэбит, дьэ биэрэстэри биһиги көрдүбүт, салгыы бу диэки оттон ыраата барбакка оҕурсуларын Марианнаспыт олордубут. Бу дьэ эмиэ улаатан ахай эрэллэр. Оннотон күн аайы ас ыла турар буллахха Күн аайы сиибит аһаа. Маай ыйтан бу мин түннүккэ олордуталаабытым сөп хорохторун, онтукайбын былаана маай ыйтан быһаммыт уже сии сылдьабыт. Туох ньымалааххыный холобура бу уоҕурдууга оҕурсуну көрүүгэ истигэ баҕар туох эрэ бэйэн туспа Оҕурсуну буоллаҕына бу сүрүн умнаһын ыытабын сөп мин үөһэ уонна туора таххааччылара барытын быһатылаан иһэбин. Сөп уонна били иһэбирдэҕэ бу маны иһин биир кыратык саһарар сөп кытыытыгар. Ону бу төрдүгэр күлү кураанахтыы сиидэлээн бараммын кутабын. Уонна то уу кутан бараммын кутабын иҥнин диэммин. Хөп уонна Бу ханнык суордуя? Суортарын былаана тыасха сеттон аҕыс, Стелла, китайскай уонна корнишон. Баайтык үүнэхай тураллар. Дьэрэ салгыы барыахха билигин оттон уон өссөттөн бу оҕуруот өттүгэр өссө тугу ыһаҕыный? Бэрт ураты оҕус Мин билэрбинэн бу саас били эмиэ инстаграмын көрбүтүм хөп. Яблоко сиэмэтин ылаҥҥын били олордон көрбүт эбиккит. Ол таҕыста. Тахса. Оҕолор били улаатан эрэр буоллахтара дии, ону маны интэриэһиргииллэр, бу туох хайдах үүнэрий, хайдах астанарый диэн интэриэһиргииллэр. Ону буоллаҕына мин оҕо сылдьан эмиэ били олордубуттаахпын ийэбин кытта. Үүммүтэ тахсыбыта да? Үүнэн аһаа. Онтон бэйэм оҕолорбор эмиэ ол оннук үүнэн тахсарын көрдөрөөрүбүн яблоня олордубутум. Февральга олордубутум эмиэ. Онтукайым бу хас биэс уктаахпын сөп. Онно бу постояннай миэстэлэригэр таһаардым ону. Бу кини буллаана наһаа күнүн сөбүлээбэт эбит киһи анаатым эһэбирдэхтэрэ хайдах эрэ буолбуттар сөп. Онтон бу арый даҕаны оттоох өттүн турааччыта бу олох силигилээн аҕай турар, күөҕүнэн көрөн турар. Бу олох боростуой били яблоканы маҕаһыынтан атыылаһан ылаҕын, аҥардаан баран сиэмэтин ылан бараҥҥын. Оннук. Уонна бу таҕыста дьэ. Бу таҕыста. Кыһын ото хада хайыбытый? Маны маны буоллаҕына туох били пластиковай бытыкканы маннык хаба ууруохпун сөп. Эбэтэр били сибэкки уулар маннык пенопласт курдук материал баар буолааччы дьэ. Онон хабан бараммын били хаарынан хаптахпына хайыыр. Үчүгдүк этэҥҥэ кыстыахтаахтар. Бу быйылгы дьыллара буоллаҕа дии. Быйылгы дьылларыгар элбэхтик уу кутуохтааххын. Да наһаа сытыппакка көрөн үчүгдүк уу кутуохтааххын. Оччоҕуна дьэ үчүгдүк үүнүөхтээх. Уунан эрэ билигин барар буллаҕа. Билигин уунан эрэ ха. Ото кыратык эмиэ күл кутуохха хөп төрдүгэр эрээри наһаа күүскэ үлүһүйбэккэ. Сөп, салгыттан билигин баран иһиэххэ. Дьэ, бэйэн тон төһө шыккыный, хаайка быһыытынан төһө? Мин ас астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Учуталлаан кэлэн бар учуталлыы сылдьаммын үлэлээн кэлэн бараммын хайаан даҕаны туора эриэккэс ас астааччыбын. Оннук гынан киһи били салайбыта ааһаар иҥин. Мин уопсайынан астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Онон дьэ билигин биһиги Марианна бүгүҥҥү дьэ дьоруойбут ас астаан көрдөрүөҕэ. Ол эбэтэр бу дьэ бэйэтин оҕуруотун аһыттан түргэнник тарҕаннык тугу оҥороҕунуй? Бу яблоканы бастаан көрдөрүөххэ. А, яблоканы көрдөрүөххэ. Бу яблоканы бу маннык быһабыт ортотунан сөп. Онно бу били сиэмэ таххар дии манна. Бу алдьатан кэбистим. Бу сиэмэлэр таххаллар дии. Бу маны баллаҕына ылан бараммыт чүйдүк ыраастыыбыт сөп. Уонна ыраастаан бараммыт бу ватный дисканы ылабыт. Ватный дисканы ууга уган илитэбит. Ары кыратык ыгабыт эрээри сииктээх буолуохтаах. Аны манны ватный диска быыһыгар уган баран маннык бүк тутабын мин. Уонна бу гриппер диэн ааттаах бу маннык замоктаах халапаан баар дии. Манна уган бар угабыт. Уган бараммыт холодильник кармашыгар угабыт уонна аха онно балтара биир ый туран баран силис тардан киирэн барыаҕа. Ону кэмиттэн кэмигэр көрөн халгылата сылдьыахха наада, оннук гымматаххына түүнүгүрэн хаалыан сөп. Бу бу ньыманы олортохпут. Аха, итинник олордубут. Көрөөччүлэрбит баҕар кимэммитэ бэйэтин тиэргэнин киэргэтэ таарыйа, оҕолоругар бу дьэ сахабыт тэһэригэр яблоня бу яблоканы олордон үүнэрин көрүөххэ сөп эбиттэн наһаа интэриэһинэй этэ. Онон дьэ холоннон боруобалаан көрөөрүҥ. Сөп, бүгүн тугас тыгыный? Аха, бүгүн былаана мин бу сарсырдааҥҥы аһылыкка олус табыгастаах, иҥэмтэлээх салаат оҥорон көрдөрүөм. Мантыкайым бу салаатпар былаана оҕурсу, бэйэм оҕуруоппуттан салаат хэбирдэҕэ укроп лук уонна куурусалаах буоллахха бу куурусса хамыытын венчигинэн ытыйан баран хобордооххо икки блинчик оҥороҕун уонна бу соломкалыы бысталаан баран манна оҕурсубутун кытта холбуубут. Холбоон бараммыт туустаан бараммыт майонеһынан эбэтэр сүөгэйинэн заправкалаатахпытына олус бэт салаат буолан тахсар. Аха, онно бүгүн мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Кабачок кабачок тордун оҥорун. Мантыйбыт буоллаҕына Блинчиктэрин оҥорорго кабачок наада сөп, 205-300 грамм эдэр кабачок, ону теркалаан бараммыт тустуубут, тустаан буккуйан бараммыт 15 мүнүүтэ туруорабыт, оччоҕуна кини суога таххыаҕа. Ону суогун ыгабыт үчүгэйдик, ону ордук табыгастаах буолуоҕа, маарыллаҕа маннык уган баран ыктахха, үчүгэй баатык суогун барытын таһаарар бэйэтэ сөп. Оннук оҥоро ыган бараммыт үс сымыыт эбэбит, уонна 5 столовай ложка бурдук, туус, перец уонна паприка эбэбит. Амтанынан көрөн. Аха, бэйэҕит сөбүлүүргүтүнэн эбиэххин сөп. Уонна бу блинчик курдук эмиэ хобордооххо буһарабыт. Кыратык арыынан хото-хото наһаа күүскэ арыылаабаккыт, тоҕо диэтэр кабачок бэйэтэ били арыынан наһаа күүскэ оборор сөп. Ону буоллаҕына билигин бу соус бэлэмнээбитим. Майонез эбэтэр сүөгэй буолуон сөп. Манна чеснок, укроп, укроп куппутум сөп. Икки ардыгар эмиэ кутабыт. Бу соуспутун Аха, бу маннык соуспутун кута-кута хыбыыбыт. Сыбыы хыбыыбыт. Хыбыы хыбыыбыт бу эрдэ ыһаарыллыбыт, бэлэмнэниллибит луктаах моркуобу кутабыт быыһыгар. Сөп. Кутан бараммыт Халгыы блинчикпытын эмиэ үрдүгэр уурабыт. Иккис блинчикпытын. Били маны быар туордун иин маннык эмиэ. Аха, бу быар туордун курдук сөп. Эрээри быар туордуттан били чэпчэки сайыҥҥы соҕус. Оҕолорум сөбүлүүллэр аҕай. Бары дьиэ кэргэнинэн сөбүлээн сиибит. Дьиэ кэргэнин туһунан кыратык көрөөччүлэргэ билиһиннэр эрэ. Хас оҕолооххунуй, кэргэнин туһунан? Тугунан дьарыктанаҕытый? Биһиги буоллаҕына үс оҕолоохпут, үс уол оҕолоохпут. Начальнай кылааһы бүтэрдилэр. Аха. Киэн. Уонна эһээхийдээхпит, аҕыс ыйдаах. Кэргэним буоллаҕына КАМАЗ центрга үлэлиир. Онно мотористыыр. Бэйэҕит Уус Алдантан көһөн кэлбиккит дии? Уус Алдантан көһөн кэлбиппит аха. Онтон иккис блинчикпит кэнниттэн. Эмиэ соуспутунан сыбаан бараммыт, бу аны помидор чарааскына кырбааммыт угабыт сөп. Уонна халгыы эмиэ итинник сыбаан иһэбит. Этэһинэн таһааран иһэбит. Таһаартаан торт курдук чаманнык таһааран иһэбит. Уонна хаамай үрдүгэр хайдах баҕараргытынан киэргэтиэххитин сөп. Аха, оҕуруот аһынан. Оттон дьэ бу сүбэлэри ити оҕуруокка аналлаах бэйэн ньымаларгын, методтаргын дьэ хантан ылбыккыный, баҕар ийэн сүбэтэ буолуо ким үөрэппитэй? Аха, мин оттон ийэбиттэн ыйытабын, ханна эрэ туохха эрэ мунаахсыйдахпына. Ону кини буллаҕына наһаа үчүгэй элбэх баҕайы литературалаах, оҕуруокка сыһыаннаах. Онтукайыттан көрөн миэхэ этэр, эбэтэр мин буллаҕына интернетка көрөөччүбүн. Интернетка онно дьэ бэйэбэр сөптөөх дии санаабыппын ону туһанан көрөбүн, боруобалаан. Ону били отзывтарын эмиэ көрөр буллаам дии. Ол онно онон чэ көрөммүн табыгастаах диэтэхпинэ. Оттон инникитин өссө холобура ханнык тугу олордон көрүөххүтүн баҕараргытый, туох баҕа санаалааххыный? Инникитин оттон оҕуруоппун өссө кэҥэппит киһи диэн баҕа санаалаахпын. Оҕуруот уопсайынан элбэҕи олордор буоллаххына үчүгэйдик элбэх аһылар буоллаан дии. Ол иһин элбэх соҕус оҕуруоту салгыы олордуохпун баҕарабын. Онно ти мята эҥин олордобун сөп. Онтукайым буоллаҕына аҕыйах эбит дии санаатым, онтукайбын иин эбэн биэриэм этэ. Сөп. Ону түргэн ас үрдүгэр ылан уутун кэбиһиэххэ. Бириэмэбит арый бүтэн эрэр. Дьэ, наһаа үчүгэй кырдьык бу киһи тиэргэниттэн тахсыбакка аата бу курдук туох баар олбуоргар үүннэрбит, бэйэн сараҕынан олордубут аскынан үчүгэй баатык маннык чугас дьоҥҥун дьиэ кэргэҥҥин күндүлүөххүн астыаххын сөп. Уонна үрдүгэр сыыр. Бу сыыр ботах сымыыт. Бу маны сымыытынан бүрүйэн бараммыт помидорунан киэргэтиэхпит. Ити курдук эдэр ыал Бурцевтар сарсыардалара оҕуруот үлэтиттэн саҕаланар. Биһиги бүгүҥҥү биэрибит дьоруойугар Марианнаҕа Бичик кинигэ кыһата оҥорбут оҕуруотчуттарга аналлаах блокнот кинигэтин бэлэх быһыытынан ууннубут.